Nih, rasa sakit. Oh, ni jadi apa ni? Oh, pulang je. Ayo. Ambo pat selama lala molo di kampung mana? Dulu ambo makan. Tahu. Mang kowe ni tanya pulang aja ke tone. Iyo tu mah bakat orang kagak tahu madang diulu baguah babu ngobalun. Mantau aja ko dulu di rumah bagu ngobalun. Ayo yo. Akhirnya ambo pulang ko yo di kanen no namanya ko mah. Kandang ko belum luak lo. Kana di wadah. Anggo rumah aja mah ko. Wela, iyo. Kamilah no ko mah. Anu ba aku. Iyo lah seseorang lo. Ba aku tak katu. Kuat awam ambo sangat paburuang benar dia. Awak kan sama-sama tinggal di Jawa. Jadi ambo di awak dintang asila la buruang ko jona murih la unggih ko jona murih lai. Unggih ka unggih jo di murih de jo. Kalau cekak lo. Si umnya. Oh, itu masa sampai berpisah jadi Oh. Anak kecil baca ko na supi amba ko. Ajo cerai ajo unggih jo tinggalan je. Unggih ko supi mana ko buruang ko mah ya. Iya. Tu mah pulang de more ne. Dia mau nanya joto dari Jawa pulang. Tiba di Piaman. Wah, orang pulang dia tahu namanya. Oh, berdisonsongan sekali tiba sekali bendi. Iya. Ha, sama orang jual deh. Awak mungkin tu pak coba. Kursi bendi tadi. Nak kenal kan tu je. Enggak. Baga tu pak coba ang kue head. Agia yang singgi. Waktu tu singgi banyak kecil ni. Oh, iya. Maha nampak ampia nyua nampaknya nyua jembo. Dan lang wang jual di bulan nampak lo dia yang tu mah. Iya. Jadi balik ke rumah tadi. Jadi tu nak ni. Bagadok tiang tiwak satu dia nyepak. Anak iya lah deh. Bagu naik je ni di lambu iku do de. Ampi jatuh lah tengah jam mo. Elok tepat jatuh mo kon. Wa am bayi satunya tak selamat lah tu. Yo. Aku tentang nyawa dan luar Jawa lah. Takana jadi di mana rumah jo piam baru gini. We petang kolai jo kontak kami sini. Bawa itu kasih putusan tak sudah tak kuat ini. Iyo tu mah tak jatuh tibo. Tibo li wak tanya kan petang ko kecil lah pindah lo mangeleh di Jawa tu di Bandung tu di Bogor lah pindah lo ke Cimahi tu Semarang petang ko mah tibolo karatu lebarane we lah dia nuluk ini di Samarinda kecil ni di sini nanti tulis dia. Oh, Samarinda aku di mana ko jo? Yo Jawa jo ke timur tu mah. Alam bola nasi mau cek lu ni. Dia lah jo. Lati go. Aye. Charlie, kurari. Kamu lelai. Oh yeah. Indah kato den iyo juo katonyo indah sagan lajo mintu la den carekan talak igo. Dikatakan salah, enggak dikatakan salah. Awak pai badendang, katonyo pai manggata. Badendang tengah malam dan pulang pagi hari. Pitinan dan cari untuk ke anak ini. Indah kato den iyo jual katonyo indah sagan lajo mintu la den carekan talak igo. Ni, kau fikir dan cari untuk apa? Untuk anak. Oh, jangan megang-megang. Itu kalau baik tabang amboi je. Hey. Indah kato den, iyo jual katonyo. Ikolah susahnya dapat bini pancing burung buto. Inyo ndak mancu bobaraso menjadi jando. Indah ibu jo anak-anak lah dicarekan talak iku. Indah kato den, iyo jual katonyo. Ndak sakan lah jo mintu lah dicarekan talak iku. Sungguh malangnya untung si tukang dendang. Lagu kita lama hati kurang pun sanang. Kok kurang dak katuju kapalo nang kanai langkang. Awak pulang ke rumah ini pun berang-berang. Indah kato den iyo juo katonyo. Indah sagan lajo mintu la den carekan talak itu. Kopiah kita kan? Nawat aku lagi titis yang yo mantap.
coba. Ajo nang cendek apa masih apa? Ha. Jangan boh coba nanti. Ha.